Bienvenidos a mi canal, un día más. Yo soy Diana Alvarado y estoy muy contenta. Hoy les traigo una membresía de joyería. Está muy padre. Penny and Gracie joyería. Y pagas $29 al mes y no te incluye shipping. Eso sí, no te incluye shipping. Pero lo padre es que tú escoges si quieres ya sea oro o plata o rose gold, el color de la joyería que tú quieras. Está muy padre, la verdad. Tú escoges si quieres que la membresía te sorprenda o quieres escoger tus piezas por mes. Tú la puedes escoger, la puedes parar. Si ya no quieres estarla pagando, la paras, que hoy no quieres este mes. La primera vez que compres, vienen así todos los joyas con su sobre. Muy padre. Yo ordené un anillo, una pulsera y un collar. Todos vienen así. Esta es la pulsera. Ok, y a la primera vez que tú compras algo, ellos te envían un artículo más por ser tu primera compra con ellos. Y te envían una tarjetita de dónde vienen, dónde están diseñadas las joyas y que están bañadas en oro de 18 quilates y que son papel sensible. Muy bien. Ok, esta era la que yo había ordenado. Está muy padre. Se andan usando bastante. Está muy resistente, la verdad. Me la voy a poner. Muy fácil de ponértela. Está muy padre. Queda así. Ok. Y esta es la pulsera que yo había escogido para que le hiciera juego al anillo. Está muy padre, la verdad. Viene de muy buen material. Y este es, creo que es el accesorio donde ellos me enviaron extra por hacer mi primera compra, mi primera caja. Está muy bonita. Y viene con 4 para que te la pongas si la quieres más para arriba, menos o más larga. Está muy padre, la verdad. Y el anillo, que lo escogí igual que la pulsera. Está muy padre. Lo escogí en talla 5. Sí me quedó. Perfecto. Perfecto, me quedó. Díganme qué piensan de esta membresía. La verdad, las bolsas están muy padres. Nada se daña. Todo viene bien cuidado con sus etiquetas. Y está muy padre. Vale la pena por $29. Y me gusta de esta membresía que no tienes que regresar las joyas a final de mes, ni nada por el estilo. Todo te lo quedas tú, esto ya es para ti. Y déjenme saber en los comentarios si les gustó, si les gustaría ver más videos de estos de joyería o qué les parece. Eso es todo por hoy y muchas gracias. Nos vemos hasta el próximo video.